Sayın dostlar, selâm aleyküm, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Epimiz pek yahşı bilemiz, yaqında bizler muqaddes Qurban bayram müitinde bulundıq, bu güzel künlerni keçirdik. İşte, belli namlı Nesil ansambli, bu, elbette, siziñ balalarıñız, torunlarıñız, bu munasebet ile böyle güzel, dülber bir kontsert programmasını azırlap, bugün sizlerni bu yerde topladılar. Men eminim, bu vaqıt devamında sizler güzel bir keyfler alıp, zevqlanıp, öz evlâtlarıñıznıñ, öz torunlarıñıznıñ çıqışlarını seyir etersiz ve daa bir kere bizler beraberlikte bu güzel bayram müitine dalacaqmız. Bunıñ episini ise aynı Nesil ansambli becerecek. Keliñiz daa bir kere alğışlayıq bizim yaş artistlerimizge. Elbet, olar eyecanlanalar, bu qadar insan ögünde çıqışlar yapmaq qolay degil, amma men eminim, siziñ qoltutuvlarıñız olarğa güzel bir destek ve yardımcı olur. Bizim. Böyle qocaman askerlerni kördiñiz, amma, elbette, pek yahşı bilemiz, er bir asker yanında nazik, dülber, mulâyim bir qız olması kerek, ondan soñ o, aqiqiy bir asker olacaq. İşte, şimdi Nesil ansambliniñ güzel, dülber qızları böyle nazik oyunını bizge taqdim etecekler. Keliñiz, endi qızlarımızğa qol tutayıq.